Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Alpasır olarak size eski dönem saat, kama, o dönemde kullanılan objeler, materyaller, ev eşyaları bunları tanıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün size şömineli bir saat tanıtacağım arkadaşlar. Şömineli bir mermer saat tanıtacağım. Arkadaşlar saatimiz kurmalıdır. Evet arkadaşlar, saatimiz gong vurduğu için ara vermiştim. İyi oldu, tesadüf. Saatimiz gong vurdu. Şimdi arkadaşlar, saatimizin özelliklerine gelecek olursak, saatimiz şömineli, dediğim gibi onyx mermere sahip, üzerinde desenleri olan bir saat. Üzerinde arkadaşlar altın sırma işçilik mevcut. Saatimizin arkadaşlar katranı porselen şu şekilde ve saatimiz arkadaşlar şurayla kuruluyor. Burayla da ayarlanıyor. Yani bu ayarlamaya yarıyor saatimizi. Burası da saatimizi kurmaya yarıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir mekanizma var. Bu mekanizma çalıştığını görebiliyorsunuz. Arkadaşlar arka mekanizmasını göstermek isterdim size. Yalnız saat gerçekten çok ağır bir saat. Yani bir de yeri düz olması gerekiyor arkadaşlar. Yerinden oynattığınız zaman saat duruyor. Yerinin düz olması ve devamlı düz bir zeminde durması gerekiyor. Yoksa saat düzensiz çalışıyor. Ondan dolayı çok oynatamıyorum. Dediğim gibi de çok ağır bir şey arkadaşlar. Nereden baksanız 20 kiloya yakın bir ağırlığı var. Saatin büyük bir ihtimal arkadaşlar Fransa menşeili, yani Fransız bir saat. Çünkü şu anda günümüzde Türkiye'de çok ciddi manada şömineli saat var arkadaşlar. Yani bu antika satan arkadaşların dükkanında nereden baksanız 5-6 tane var. Evlerde de çok görüyorum. Yani Osmanlı döneminde bu saatler bu kadar çok fazla var mıydı Türkiye'de? Zannetmiyorum. Veya Cumhuriyet'in ilk yılları. Çünkü bunlar pahalı saatlerdi o dönemde. Bunların bu kadar çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Daha sonra işte 70'lerde, 80'lerde Almanya'dan, Fransa'dan bu saatlerin getirildiğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, saatimiz güzel bir saat. Siyah, mermer, e, kurmalı. Fiyat olarak da arkadaşlar bunların fiyatı değişiyor. Yani saatine göre. Böyle bir saat 4.000-5.000 liradan başlıyor. 10.000 liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Tabi dediğim gibi saati çalışması önemli. Orijinalliği, parçaların içindeki orijinalliği önemli. Bunların bakıma ihtiyacı oluyor. Bunların bakımını yaptırmak gerekiyor. 6 ayda bir muhakkak bakıma girmesi gerekiyor. Bakım yaptırırken de saatçi güvenilir bir saatçi olması gerekir. Çünkü verdiğiniz saatçi sizin saatinizin içindeki parçaları sökebilir. Bundan dolayı verdiğiniz saatçinin güvenilir bir tanıdık saatçi olması sizin için daha iyi olur. Dediğim gibi arkadaşlar, söylemek istediğim bunlar. Tabii eksiğimiz olmuştur, yanlışımız olmuştur. Affola. Yanlış söylediğimiz bir şey varsa da arkadaşlar bize bağışlasın. Bildiklerimizi size aktarıyoruz. Aktarmaya da devam edeceğiz. Antika dünyası arkadaşlar çok geniş bir alana sahip. Her şeyin hakkında bilgimiz yok, yani olamaz da, böyle imkansız bir şey bu. Sadece bildiklerimizi, öğrendiklerimizi sizinle paylaşıyoruz. Siz de bizimle paylaşabilirsiniz. Instagram hesabımızdan bizi takip edebilirsiniz. Instagram'da bu saatlerimizin, ürünlerimizin tanıtımını yapıyoruz, satışını yapıyoruz. Şimdiden kanalıma abone olursanız memnun olurum. İyi günler dilerim size de.